the world, huh? Já, ég myndi segja að þetta sé toppurinn. Eiginlega bara alveg með því flottara sem hefur farið í. Mýrdalsjökul og þetta geðveika útsýni hérna ofan að svolítum Pokahrygg. Svo ef við förum hérna hinum einn þá höfum við í Felka Langjökul hérna bak við Eyjafjallajökul Hofsjökul og svo, jú, það sést aðeins hérna í hérna bara fyrir miðri mynd hérna bak við fjöllin hérna í Vatnajökul eða þess að Síðujökul líklega Vatnajökli Það helvítis vindur hérna komum þar í skjóli hérna við bílinn sko en þetta alveg gjörsamlega geðveikt á svona dögum þegar þetta nógu bjart yfir Skellum þess á Facebookið, hinn tekjaværi Takk fyrir að horfa